2011 ҫултанпа пирӗн республикӑра чи лайӑх патшалӑх служащийӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫал та унта чи пултаруллӑ специалистсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Добрый день, уважаемые. Чи лайӑх патшалӑх служащийӗ конкурса хутшӑнакансем пурте пуҫаруллӑ, малашлӑхшӑн ӗҫлекен, ҫӗнӗлле шухӑшлакан специалистсем. Чӑваш Республикинче строительство министерствинче вӑй хуракан Елена Трофимова асӑннӑ тытӑмра 8-мӗш ҫул тӑрӑшать. Тӗп специалист-эксперт кӑҫал конкурса пуҫласа хӑй вӑйне тӗрӗслесе пӑхма шутланӑ. Ҫапла ыттисене кая хӑварса хисеплӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Чи пахи ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫесси мар, малалла аталанса пырасси тет. Ҫавӑн пекех правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура хула тата ял тӑрӑхӗнчи чи лайӑх муниципалитет служащисене те чысларӗҫ. Пӗтӗмпе вара дипломсемпе хаклӑ парнесене муниципалитет тата патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакан 13 ҫын тивӗҫрӗ. Вӗсем пурте ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме май паракан проектсем хатӗрленӗ.